Siema, pokażę Wam dzisiaj jak w prosty, łatwy sposób ściągnąć zębatkę z osi silnika krokowego tego typu. To jest silnik krokowy z demontażu, jest ich całkiem sporo dostępnych w sieci do kupienia za nieduże pieniądze. Natomiast większość z nich ma tą wadę, że mają, podejrzewam, w fabryce jeszcze wpracowane w zębatki na te ośki. No i wcale nie jest takie oczywiste jak je ściągnąć. Swojego czasu, pamiętam, musieliśmy ich ściągać około 200, czasami nawet więcej sztuk miesięcznie, dlatego potrzebowałem w miarę jakiegoś takiego prostego i szybkiego sposobu, żeby to zrobić. No i ciężko było znaleźć informacje na ten temat, dlatego nagrywam to wideo. Sporo osób sugerowało mi przypalanie takich zębatek palnikiem, potem ściąganie w ten sposób. Jeszcze inni sugerowali ładować to młotkiem kilkukilowym. Co wydaje mi się kompletnie bez sensu, bo oś takiego silnika o takiej średnicy naprawdę nie trudno będzie ugiąć. Ściągacze dołoży też takie patenty, wiadomo, to by było najbardziej rozsądne, ale podejrzewam, że też trochę czasochłonne przy dużych ilościach. No i udało mi się znaleźć naprawdę dużo prostszą metodę. No, warunkiem jest to, że musicie posiadać co najmniej średniej wielkości imadło, bo na czymś takim podejrzewam, że będzie naprawdę ciężko, więc średniej wielkości imadło, wtedy idzie to w miarę przyjemnie, dlatego zapraszam, zaraz pokażę jak to zrobić. No i słuchajcie, to jest naprawdę banalna sprawa. Wkładamy taką zębatkę w imadło, zaciskamy, luzujemy. Ta zębatka sama spada po prostu z osi silnika, ośka już jest wolna. Trwa to dosłownie sekundę, zaciskamy, luzujemy, to zostaje w szczękach. Żadne tam ściągacze dołożyć, żadne przypalanie, naprawdę nie ma szybszej metody. Wkładacie, zaciskacie, luzujecie po wszystkim. No i słuchajcie, metoda jak widzicie jest szybka i łatwa. Ja mam nadzieję, że Wam pomoże w pracy. Jeśli się Wam podobało, to subskrybujcie kanał. Kanał jest świeży, ale z Waszą pomocą mam nadzieję, że uda się go rozwinąć. Dlatego zostawcie jakiś ślad po sobie. Dzięki za oglądanie. No i pozdrawiam, do zobaczenia.